Yorgo burada mı? Yorgo sen misin? Buyurun Aziz Peder. Napoli'ye gidiyor musun? Gemi ağzına kadar dolu Peder. Üzgünüm, başka yolcu alamıyorum. Bu gece yola çıkıyoruz. Emredersiniz. Ben değil. Bu emrediyor. Bakın Peder, benim için hava hoş. Gemi yüklü, gümrükten iznimiz de var. Ama mürettebat karada, gemi açıkta. Gemiye çek sandalcı dahi bulamıyoruz. Bırakmıyorlar. Limandan ancak yarın gideriz. Sen mürettebatınla birlikte tam 9'da Galata rıhtımında ol. Ötesini bana bırak. Gemiye binelim. Seni 2 kese daha bekliyor. Biz de seni bekliyorduk Peder. Hayırdır? Nereye böyle? Ben... Thomas! Thomas dur! Hasan! Hasan! Ulan Hasan, Allah'ın sevdiği kuluymuşsun ha. Allah ıslarsın. Ulan kefere. Lan oğlum zaten bulacağım seni. Buyur Rahip Efendi. Söz verdiğimiz gibi. Mavna hazır. Yüce İsa sizi kutsasın. Gel. Hafife aldık Thomas'ı. Benim hatam.
hala İstanbul'da. Elbet burnunu çıkaracak. İşte o zaman son sözü ben söyleyeceğim. Çok mersi. Selamünaleyküm Thomas Efendi. Bir ölüye göre bayağı canlı çıktın ha. Sattın beni kaptan. Saat 9'da Galata ritminde. Dikilip durmayın. Herkes işinin başına. Ne güçlü çocuklarsınız be. Tamam yendiniz. Tamam pes. Hadi oyuncaklara. Sağ olasın hemşire. Ah, sen ne iyi bir baba olursun Mustafa. O günleri de yakın zamanda görürüz inşallah. Ellerine sağlık hemşire. Sağ olasın. Kusura bakmayın. Hayırlısı inşallah. Bakacağız. Sen hele bir niyetlen, gerisi gelir. Ya hatun, hele bir dur. Çocuk mahpustan yeni çıktı daha. Ne diyorum biliyor musun? Hah. Hatice'nin yaşı geldi artık. Ne yapalım dersin? Ay ne yapalım var mı? Mustafa ile ikisini baş göz etsek fena mı olur? Doğru dersin hatun. Bu mevzudan yarın Mustafa'ma bahsedeyim. Gelip kardeşimi istesin. Haftaya kalmaz düğünlerinde yaparız inşallah. Sahi mi? Yahu siz hatunlar bu izdivaç hususunda ne kadar gayret geçsiniz böyle. Mustafa'mın önündeki bir sene çok mühim. Alnındaki lekeyi temizleyene kadar bu mevzuyu kapat. Tövbe. Zabit tutanakları okundu. Şahit ifadeleri dinlendi. Andreoğlu, Londra doğumlu Sir Thomas Anderson. Gemici Mefta Kadir'i yerine geçirerek bilahare yakmakla, İngiliz sefaretinin kasasından altınları çalmakla suçlanıyor. Hakkındaki delillere ve şahit ifadelerine karşı söyleyecek bir kelamın var mıdır? Kadı efendi. Altınları aldım. Ama asıl söyleyeceğim şudur. Mefta'yı ben yaktım. Ama ben öldürmedim.
Bunu biliriz. Hadise nasıl vuku buldu onu anlat. Onu yaktığımda zaten ölüydü. Zavallıyı dışarı çıkardıklarında onları takip ettim. Adam çok sarhoştu. Onlarla kavga etmeye başladı. Daha sonra bir tanesi elindeki kırık şişeyle adamı öldürdü. O anda aklıma bir plan geldi. Mevta'yı hemen arabama götürdüm ve ateşe verdim. Ben sansınlar diye de bastonumu arabaya koydum. Atlar zaten elçiliğin yolunu biliyordu. Elçiliktekiler yangını söndürmekle uğraşırken ben de harekete geçtim. Kasanın gizli yerini biliyordum. Sefirlikteki herkes yangına koşmuştu. Her şey çok kolay oldu. Kasayı açtım. Hem ölmüş gibi görünecek hem de paralara konacaktım. Kundaklama ve soygun işini hallettik. Lakin çaldığın başka bir şey var mıdır Thomas? Elimde Osmanlı'yı ilgilendiren çok özel bilgiler var. Ayrıca İstanbul'da yaşayan bir banker hakkında suç delilleri. Suçumun affı karşılığında bunları açıklamak ve Osmanlı Devleti'ne sığınmak istiyorum. Sükunet bırak! Mahkemeye ara veriyorum. Hemen Sir Thomas'ın ülkemize iade edilmesine karar vermenizi istiyorum. Ayrıca Thomas gayrimüslimdir ve bir İngiliz tebaasıdır. Bir kadı onu yargılama hakkına sahip değildir. Padişahımız özel yetkiyle Kadı Gıyasettin'i görevlendirmiştir. Bu davanın sahibi odur. Bu kabul edilemez. Sefir Efendi, padişahımız olayın daha fazla dallanıp budaklanmaması için talebinizi zaten kabul etti. Thomas ülkenize iade edilecektir. Güzel. Güzel. Mesele çözüldü. Lakin bizim çalınan altınlar ortaya çıkmadı Kadı Efendi. Paşa Hazretleri, müsaadenizle. Sizi biraz dışarıya alacağım. Ne yapıyorsunuz? Haçı yakamazsınız. Merak etmeyin. Aslı burada. Olamaz. İşte altınlarınız, paralarınız. Bu imkansız. Olamaz. İnanamıyorum. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Peşin hükümlü olmamak lazım.
Mustafa, anlat. İnsanın aklı şeytanlığa çalışmaya görsün. Yapacağı şeylere akıl sır ermez. Thomas altınları İstanbul'dan nasıl çıkaracaktı? Parafini çaldığı heykelin kalıbını çıkarmak için kullandı. Altınları da içine sakladı. Ağzının kenarıyla teşekkür ediyor. Osmanlı'yı cinayetle suçladım, halt etmişim diyemiyor. Olay faili meçhule kalsaydı çok daha işine gelirdi memnunum. Doğru. Peki hocam, padişah neden Thomas'ın ilticasını kabul etmedi? Onu padişahımız bilir. Bu iş bitti. Şimdi sıra Çelebi Rıza'da. Merak etmeyin. O yalancı köpek yer yarılsa yerin dibine girse onu bulup çıkaracağım. Şu Thomas'ı al, İngiliz sefaretine teslim et. Sonra işimize bakalım. Emredersiniz hocam. Müsaadenizle. Müsaade sen. Rıza. Bir kere ölecektin. Şimdi her gün ölüyorsun.